Karbi Anglong district lake inglong asolong ripuke madu ta chini pamilo. Bangso inglong aso mate sik sadul ajakong kachi chini pamija phanpura KAAC penchepatir piponsi kebangji phaikoni ni phai krepli arni arboretum cum craft center along sik sadul seminar kapa doponjia phan phaponlo. Karbi Anglong Autonomous Council ahin penchepatir piponsi kebangji phaikoni ni phai krepli arni arboretum cum craft center along kapa doponji sik sadul seminar along hamphang sotum kachi dondun de angthek pini district press club of Karbi Anglong sa hemalong pherangkia mai kapa dopon along ningjepon bangso sik sadul seminar ke phapona phuthak hamphang sotum chitung dun thek thepusi pherangkia mai along pangdapon bangso aho jakas maipu khorsing teron pen kaningji ponalam the ilitum arju ponsana kacing baik yang beri press beli baca tangan la so kaci tong donde ya di bangke lain no la so seminar binong kali la ke party pene government program la pen la so ke mang dam ke la MOS 2021 long aja ka close do la bangso close ka kham ke do na tuma pan la ke ber thip je pangse la ke claim la pen ke halada ke pha nilis la pen ke boli ram terang ke hai jai kathar man ke pha pon halada kalang li tuma por ki ke ko film minit na ke sa ke la sanan si sila minit ar ke bang posi ka hala punang kan ni ga ghonta ni ya la tu dai panang pi bang ke minit na ke pela so minit na ke ke long le ne ji ne la si la bang ke halada ke dun pen alang tun kanin je alam ar dun from pen an par ke thang da ke li tuma lama bang ada ke thang la sila bang so a seminar long bang ne li dunde lan parta kopino la so seminar long ke arling kedung atum tektel interfansi ke hang lo ke phalo a hok lo sita labang so MOS long just met pet ke close 2.3 ateng jong si pichun de fulo tang te la so ke phoji ke li tum da ka yang long ke do inglong a ke tum da ke ronjon gogoi le ke phoji kali Vijay Hansaria le ke phoji kali la pen ke kopina doni gopal mohon pe tum le ke phoji kali la si jong si seminar binong la so ke me ke chok sik schedule ke me ke chok ap kayong si claim te mi bilong te phape me noi la pen ke la sik schedule ka chini binong atuma pan panoi la pen ke la dak si tame local atum pan si tame panoi hala dak chingbai angton chingbai ni hala so bangai tok tan nona bangke la so program along ke theklong atenge invitation allo long ke theklong atenge bangai piloma hala tum first session along ta bangai tum lam ning je po jutkop ladak ke ko piloma karju dunji kaje than ni thang asko babe la pen ke api second session along ta noni gopal mohon to bang bila घंटा इसी निंगे पो अनपर के गोपिलोमा ला बांग्रे प्लिया तुम फान 8 मिनट पर बिफोर निंगे पो बुलते लाके लासो सेमिनार के नहक ता ले लो ला पे लासो सेमिनार के मांगदाम बांगा काम बांगा चok पो हाला बांके ला क्लोज 2.3 jasemet la bangso ka kham ke asong long piniar nian da ka kham ha nang ke cheng ani ban piniar na kham ke bo la so ka kham ke bang ke ber ti di ke dong ke dia fan si la ke kele la si la bang ke neli tum dunde pini da ka chitong asong ana bang ke neli tum bang dunde la pen ke pena tum ke pulo la bang ke seminar masih boycott dan naik pulang tu kasih asong aprek tum si tamai gopil ki dunia tu maning cuma satu talang li tum tam mata pen metang addition ke ni bang function ni press at sini non ke bangji phaikuni ni phai kripli arni KAAC pen ke phapon 6 schedule seminar ke 6 schedule seminar kali lake BJP rachari asong atuma mai pusi song inkora please so along alamjai sarpo lit song rong pharpen akol tipon 14 ni non ke bang jilang krip here ni phomkorni gapa doji labang so seminar on 6 du labang so Karbi Anglong Autonomous Council ben kapin chong ben gapa doji bahala bangke nilitum jung mereka lage 6 du seminar kali labang ke nilitum ke BJP party tuma meeting busulum ke hokang tum lapen labang so seminar man ke nilitum hin bingen boycott lo join la dak tum Karbi ben la party song tipu pe pin mel tum chingrum pet ben hala tum benang tum nilitum labang so seminar man ke nilitum hin bingen boycott lo lapen just met labang so seminar long ke bangji ke ala ladak do boiltum chief justice la farmer Chief Justice double dak Ronjon Gogoi tum double dak lapen Debojit Soikia ke alang linut state government advocate lapen duran Ronjon Gogoi alang linon tang alang li ke dam tangan ingkan ke dam tangan alang li former
former Chief Justice of India long sida me nona bangke alangli BJP long se alangli inut MP danglo kasi judgment peda bangke nona bangke alangli tum seminar rangi bilo hala so seminar rangi bilong kan itu tonek he lapen judgment ped labang so seminar long ke komane tum dak nili tumanang hang padu mane hang sada ke lam karju bangse kidu nang chot labe habang nang than aphan sigi nang chot pulutang pe judgment ped nili tum kupima kisung nili tum kupima da karbeng long ora tum kupima kisung ke dake me thang mudi penan par kan kapre badu da chini ne dak Delhi bena bang Guwahati bela bang da badu da chini Seminar Biponji Pulote, Kopia Thesi MOS 2021 Chetok Therapy Bironglo. Kedamtang Ningkan Troxy Kepling Therapy Le Kopia Thesi Seminar Bironglo. Lasilake, Sexadul Seminar Kali, BJP Amai Binong Puta, Ningje Pontu. Seminar BG pulutante biposi pinier ni non MOS labang judgment pet laso MOS nang cesanger biposi labang so seminar bidong lo ningkan pikep proxy kep plengder pedang seminar BG de bimelotan non portol ke bina poke si judgment pet tim kar bieng long tumange labang so non kedam tang close close muka penangan tumka protes untuk dulu tema labangso MOS 2021 halabangso MOS afan ke ber iji lapen rat aman kapa mangguji BDC dat semet pet labangso seminar mate BJP party meeting kusul ke hokdi labangke ki mocha lasi labangso seminar ban ke nilit mahin bin ke boycott lo nilit me kroy tek the lapen badu da karbiang long rat katto ke bedoan mandal labangso seminar katto ke beda ceto dunia dan bangsi nitum tuni lo jong si ceto dunia pulatang de badu le ceto dunia lake komane khei ka ching khon pele ka ceto dun gali labangke bang BJP party phana jak ngat kapat hi dunia masi hala so chatai long kidun chot la si chasme pet nilitumen mer ruithule chot la so seminar kibi ban ke lake nilitumen ke boycott Bangso Pherangkya Mai Kepha Ponahut APHLC Jakas CCU HTL 24 plus ASDC lapen KSA kaddo kawe song troxia tum chetong dun rinti News report long sodaringti Karbiang long live